Si papanakkel ni Mayor Roque Versosa Jr. iti ili ti Tagudin anangawat iti nominasyon iti Liberal Party kas opisyal a kandidato iti kinagobernador iti probinsya ti Ilocos Sur iti umadanin a May 2013 elections. Well, hangko belibak nga adudag iti mga indurduron tinumotibiyang nga umato makastay ko nak hanak nga hangko nga birbiroken iti pinagpangatok no diket may kadkadeng ati destiny iti may nga tao ket han mong mabalin nga isurok no anyaman ti naikadeng nga pagrabang nga mo ented ti apo awan ti maramidam. Don't interfere it kasi pag in-interfere mo wala ka rin naman magagawa. So I'm planning nga ngumato. Di manon kay ni Mayor Roque Versosa Jr. iti Certificate of Nomination and Acceptance Manipud iti partido babaen ken incoming Department of Interior and Local Government Secretary Marrojas kas presidente iti Liberal Party kagiddan iti panang permana iti nasao a sertipiko iti Basic Orientation on Liberal Democracy napasamak iti ilina. May dito ini incoming to be Yusek Henry Bacurnay, may na-entered that ay certificate of nomination ko as the Liberal Party President iti probinsya ti Ilocos Sur. Iti panagsao ti mayor, ita panagtaray na kas gobernador, ket adasunan iti payong iti administrasyon, tain yunay-unay na iti bagina, ani Presidente Benigno Noynoy Aquino, iti pagtakderan na presidente, edi tiyempo ti presidential election. Iti napalabas a sumurok kumurang talo atawenen ni Mayor Versosa Jr. ket isu iti chairperson iti Liberal Party ditoy probinsya. James Castle, Core TV News.